Moot hoóde yián en ekkán jinis. Duniyar mazé Húda no manoiya manúic asé. Asé né nai ze? Uggúa duwa tinná foijjonto manedde asé. Zattú zedún mone hoó edún manedde asé. Zun kafer asé mokkum, ítarattún Húda hoó, isab sára, botgas uggúa dhoóñr mikká lager, íbayó Húda buzé, éçiyó fuzé. Fattór uggúa cúndor mikká laiggé, íbare kúñdibareyó, fóra banaibareyó fuzé. Tóile Húda hoó de yíanor isab oddú nai. Hindu koum zará asé, Hindu óle mainte mainte januar ólor bútore zuúnor nam goru. Maincé manúic uggúare mesal diya óile kiyór mesal de? Guccá zodi hódor baáre giyói de óile, kontúlor baáre giyói de óile, gail diya foredde óile ki hoó? Sudir goru. Ki hoó de? Éilla gorure aziya asól Húdare bad di goru hoó de íbaye añáre hósrar mazé ká baindó, fecáb gorí de zaga yíanor mazé ká baindó, faihána gorí de yíanot ken baindó, añár golar mazé bíroiye en hoói no zane de januar. Éilla gorure manedde koum bekuf né náki salak? Tóile éilla koum duniyat asé né nai? Asé. Yuhud Nasara ól, Kiristan ólottún Húda tinnúa. Hoó ze? Kiristanor bútore dui dol. Ek dole hoódde Allah hoó, tinnúa. Ek nombor Húda óilde zibá añára Húda hoói Allah. Dui lombor mazé Moriyom zibá, zibá Allar bou, dui lombor Húda, nauzubillah. Tin lombor mazé Hozrot Isa alaihissalam, zibá Hozrot Moriyom alaihissalamttún baf sára óiye, ibá bóle tin lombor Húda, nauzubillah. Yá ek dol asé, ar ek dol asé de, Allah óilde Allah, Hozrot Moriyom Allar bou, nauzubillah. Isa alaihissalam óilde Allar fua. Tóile éilla koum duniyat asé né nai? Allah de, قل هو الله أحد. Allah ye nobire hoódde, nobi, ze koum óle Húda no siner, Allattú bou asé bóli hoór, Allah uggúa duwa tinnúa bóli hoór, éilla Allattú fua asé bóli hoór, éilla koum ónore tuñí zanai do, قل هو الله أحد. Allah hoó, uggúa no hoó, zubane hoódde náki dile hoódde? 1 lak tiya zodi diyé óile Húda dua hoibá né? Amerika zor goi de óile Amerika loi zaiyum boi, Ostréliya loi zaiyum. En hoi zodi bahana de óile honodin Húda tinnúa óibo né? Kiyá hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, Allah uggúa de yián keéngorí buzibá? لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فيها. Ek góror mazé manúic uggúattú bou duwa, hoó, zattún bou duwa asé, manúic ibá zeilla foicá ola óibo, zeilla cíkkito giyani manúic óibo, manúic ibá cántit né ocántit? Kiyá hoó ze? Manúic uggúattú bóle biyani duwa, ar uggúa biyaittú biyani uggúa. Ekzonottú biyani hoó? Ar uggúattu biyani, ze biyaittún biyani duwa, manúic íba bóle sóore sóore mosídor mazé za. Ze biyaittún biyani uggúa, íba eéngorí cectha goré dé, tarforóu íbar age mosídot zai no fare. Biyaittún fusár lodde, "Ó biyai, aññí eéngorí cectha gorí dé, onor age aññí honódin mosídot aái no farir." Íbaye juab dedde, "Ó biyai, tuñí añár age mosídot kiyólla aái faribá? Tuáñttú biyani óiye dé uggúa, añáttu biyani duwa no né? Uggúaye lura dile ar uggúaye bazu de, uggúaye miswak dile ar uggúaye lura ani de. Ezzonor ham duizone gorí dedde, etolla aññí age aái faridde." Íba hoódde niki? Ei hísabe aññí yó dhabol gorí na. Íba yó bóle dhabol goijjé biyani. Zettót mazé gorom mazé maiyafua dhabol goijjé. Íba bóle górot gilé fiyas zai sóna baige hoijja diyé fán. Dunúzone bazi zagói dé, biyai górot táibolla zaga uddá no faya. Sóna baige hoijja dikká na. Tarfore íba zibá fisé de faitto, íba bóle górot cánti no fai, sóore bóle mosídot zai bói táke goi. Ubaye fusár lodde, "Ó biyai, age tuáñr age aái no faittá, yar age mosídot kiyólla aái faro de ekka buzái do na." Íbaye hoódde, "Ó biyai, tuñí añár loi bicí ducmoni goijjó. Ó bái, gorom mazé 24 gónta, 1 gónta zaide thaimot 1 gónta mazé cánti no fai. Kiyá biyani duwa de etolla? Zattú bou duwa táke, manúic íbar górot hoijja né náki cánti? Ebbolla zodi mazi duwa raikké de óile, kiyá? Íba hoódde añáre ítattú fara no diyum, ótattú diyum de. Ebbolla mazi duwa óile hoijja né cánti? Ek gramor mazé siyarmen duwa óile cánti né hoijja? Ó duniyar bekuf koum ól, لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فيها. Góror mazé zodi biyani duwa dóre hoijja, ebbolla duwa mazi táile hoijja, illa somazor mazé duwa sordar táile hoijja, asmanor mazé zodi húda duwa tinna óito bóli, azi etodin foijjonto thúni sára asman tóri roiyé de, asman yián hoijja óiyore thukura thukura ói no zato na. Keén hoó ze? تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا، کیسے زمین بنائی، کیا سما بنایا، اور سر پہ لاجوردی ایک سائباں بنایا۔ Ekkán asé meddeng bainde de, thúni húwa diyé, húwa diyé, goni sónara húwa diyé. Eto boro asman, yián ki cúde kemot asé de, naki Bangladecot asé de? Fura walor mazé eto boro asman, ziyánor mazé hono kunor mazé uggwá thúni dahái faribá né? Kiyá? Asé bálla? Naki murattú diyé de? Ó musulmanor jomaat ól, yiánor dolil قل هو الله أحد. Allah hoó de yiánor dolil. Keén hoó? Allah zodi uggwá no duwa tinna óito, ekzone hoibo de añí Bangladecot diyum de tuan, ar uggwá hoibo de añí Bormar Mogor diyum de busal, en hoi asman thukura thukura ói no zaito né? Ó musulmanor jomaat ól, etolla Allah hoó de قل هو الله أحد. Allah hoó uggwá, الله الصمد، لم يلد ولم يولد. Allattú bou asé de, goru suda koum. Allah hoódde, "Lam yalid wa lam yulad." Allattú bou nái, Allah honíkkattú óiye de no, Allattú no honíkka no, uwádde inottún Allah beci pak, Allah inottún beniyas, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allar somporke ektelaf asé né nái? Hodún hoódde añára musolmane Allah uggúa, hodún hoódde tinnúa, hodún hoódde 360, zattú ze mone hoór né nohoór. Mogor ene hodún koum asé, Allah bolte kiyó nái, ekmatro duniya yián en óiye de zunor nam nastik, ene koum duniyat asé né nái? Duniyar mazé Allare maille mano, no maille no mano, nobire manile mano, no manile no mano. Duniyar mazé zedún koum asé, bekkúne hotá mane de, eddin ne eddin duniya yián sári zagói foribo, moot óibo ya. Mootore mane ne no mane? Ke hoó ze? Moot no mane de, hasfatalot gelam de, ede fuaggol goitte de. Hinduni uggúa ede asé, cleaner asé. Cleaner mane buzó na? Óde ibá dhoóñr soujja falla en no goijjó. Ibá saf gore de. Leftin saf gore de. Hotá buijjó né? Ibá hoódde duniya yián to tákonor zaga no. Eddin ki gora foribo? Toi añí hoódde tui keéngorí buzili? Hóde geza manúic mori zargói de no na. Manúic ki zargói de? Ó musolmanor jamaat ól, moot hoóde yián en ekkán jinis. Allah pake formadde, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Mori zaiyum boi de thík asé, moronor baade hono zindigi furai giyói né? Ke hoó ze? Itara hoó de se to abi, kun to abi, mori giyé goi, furai giyé goi, bala óile bole bala manúicor cokol dóri aiyé. Añí añárar farar mazé uggúa kóra accíl, Momiya óito. Tula, Amudiyar mazé tarabi foráibolla thúkan zon lagi. Ide ekká hotá hoódde duniyai bole bandorottú óiye de manúic, manúic hondú óiye de? Bandorottú óiye de, manúic hondú óiye de? Hóde nekkar odde bodkar forók goré de ítara. Manúic zodi nekkar óiye de óile ibá bole bála manúicor cokol dóri abbar aiyé duniyait. Abbar bála manúicor cokol dóri óraiyé. Toi buró óiye de óile gá, hóde ibá noóile bilai, noóile miyaf, noóile iyal, ínor cokol dóri aiyé. Keén hoó ze? Mogor ítara moronor baade Allah pake formadde, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Ó duniyar manúic ól, duniyar mazé honikka tái no faribá. "Kullu man alaiha fan." Allah baade duniyar mazé honikka tái no faribá, tuáñgoró tái no faribá, dhaktoró tái no faribá, bekkúnottú zagói foribó, zagói foribó. "Summa ilaina turjaun." Añára duniyar mazé monzakka aiccí de né, náki añárare banaiya uggúa zat asé? Asé né nái? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ziba hámica asé, ziba hámica táibo, zibattún gúmo za no foré, zibattún zurani ó no aiyé, éilla zat uggúa asé, ziba añárar Rob, zibaye fura duniyare banaiyé, ziba fura duniyar manúic ólore banaiyé. Allah hoódde, "Summa ilaina turjaun." Bekkúnottún duniyaittún hótom ói, garir mazé eksiden óile, fanir mazé dhubi moille mor, gasottú fori moille mor, zeéngorí moribi mor, "Summa ilaina turjaun." Bekkúnottún Allar dorbarot za foribó, Allar dorbarot zaiba de re, Allah ekkán limit dara háyat dil de, háyat yíanore keéngorí háraiyó, yíanor háyat yíanor A to Z foijjonto, cúru óite céc foijjonto háyat yíanor hísab diya foribó. Hísab loi aiba, gús hoiya montri né? Keén hoó? Hóde huzur, añárattú foicá asé to, hísab loibo de né? Honó muckil nái. Diyum din. Keén hoó ze? Bangladecor de asé, ofisor mazé añárar Rohingya házar házar ID card goijjé de asé né nái? Keéngorí goijjé, thiañye goijjé, kiyé goijjé de? Házar házar manúic ól ID card gorí passport goijjé de asé né nái? Ite Rohingya de yián hoói no fare, Rohingyare Bangali bana de thiañye, kiyé? Ó musolmanor jomaat ól, ze Robbul Alaminor dorbarot zaiba, eçe thiañ no solibó, gúc no solibó. Allah Robbul Alaminor dorbarot ekela thiyai, 60 bosór hayatore, 70 bosór hayatore keéngorí haçaiyót de yián tor zubane tottú hoó foribó. Hayat iánore keéngorí haçai de ki gorá foribó? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدما ابن آدم يوم القيامة. Hácoror moidan. Duniyar zindigi to matro, Allar Rosule formadde, أعمار أمتي بين 60 إلى 70. Rosule formadde, añár ummotor hayat 60 de 70or maze maze. Kiyór maze maze bóle? Tóile añára ummot ólor bútore ebbe hom hayat faidde añára ya, zergua baiyon añára. Zergua baiyon cóñço né naki dhoóñr? Kiyá hoó ze? Rui mottor dóro diba, dhoóñr né cóñço? Dhoóñr no baze. Adom alaihissalamore Allah banaiyé de, Adomottú zun óiyon beci dhoóñr dhoóñr, uno hayat faito de beci lamba. Hayat faito de ki? Beci lamba. Hozorot Nuh alaihissalam. Nuh alaihissalamor dorbarot maiyafua uggúa dua goráibolla aiccí. Maiyafua uggúa ai hoódde, "Ó Allar poigambor, one ekkená gorí dua goró na, añár fuainnún bekkún cóñço hále mori zagói." Cóñço hále ki zagói de bóle? Fuain cóñço hále mori zagói de, fuainnún ekka hayat fafan Allar poigamboror hañsé ki goittó aiccé de? Dua goráibolla aiccé, network gorí de. Nuh alaihissalam de, "Ó maiyafua, tottú fua fua foijjé?" Maiyafua de, "Ó Allar poigambor, añáttun eke eke sairgúa fua foijjé." Toi un hayat hoddúr faiyé? Maiyafua de, "Ó Allar poigambor, uggúa faiyé de 400 bosór." Ho bosór? 400 bosór ze ibáre fua hoódde. Uggúa faiyé de 300 bosór, uggúa faiyé de 200 bosór, ar uggúa faiyé de 150 bosór. Un ki fuain bóle? Gura fuain. Un ekka 1000, 1500 hayat faibolla, ó Allar poigambor, ekkená gorí dua goró na. Allar poigambor Nuh de, "Ó maiyafua, tor fuain 400 bosóror baade mara giyé de, tui gura fua bóli hoór. Duniyar mazé en hodún koum aibó, dun ekmatro hayat faibó de 60 de 70 bosór." 60 de ho bosór? 60 de 70 bosór. Maiyafua en hoiyér ar taajub ói giyé goi. Maiyafua de, "Ó Allar poigambor, ítara 60 bosór, 70 bosór hayat loi, ítara duniyar tita miça ki buzibó sai? Ítara biya cádi no goríbo niki? Zindegi wagaira no goríbo niki?" Allar poigambor Nuh alaihissalam de, "Ó maiyafua, ítara duniyar mazé biyayo goríbo, baccayo óibo ya, sodori goríbo, bebocá goríbo, duniyar ham bekkún goríbo, aibó de bekkúnor fise, zaibó de jon bekkúnor age." Subhanallah. En hoiyér ar maiyafua din keéngorí só. Házar loi ki óiye? Maiyafua, maiyafua. Ónor nam zamanar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot. Ítara házar hayat iyanor mazé biya óibo, beci beci óibo ya. Fuain óibo, sodori goríbo, bebocá goríbo. Ó maiyafua, tui zodi e ummotor maiyafua óiti, Tui ki biya cádi no goittí né ki, ó sai? Tui e ummotor maiya óiti buli biya cádi no goittí? Maiyafua hoódde, Allar foigambor, añí zodi e ummotor maiyafua óitam, e nobir ummot óitam, añí 60 bosór, 70 bosór hayat iánore ek soidar mazé haçai félaitam. Subhanallah. Ek soidar mazé ki gorí félaitam de? Ó musolmanor jamaat ól, ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، رفتہ رفتہ چپ کے چپ کے دم بدم، ہم کہاں سے آئے ہیں اور پھر کہاں جائیں گے ہم؟ دفع دفع زندگی میں غور کرنا چاہیے۔ 40 bosór fura giyé goi, hanor sabar sul fagi zar goi. Aijjó duniyar muhabbot sári no faros. 50 bosór fura giyé goi, 70 bosór fura giyé goi, aijjó hoboror sinta no aiyér de. Hobor hodiyan tuáñr boro bari no, oro bari no, dustor bari no, ere tui somman faitaya. Mor muhtaram buzurg dustu, mora hodiyanore bekkune mane, thík asé, thík asé. Mora bole dui dhoilla, noóile tita, noóile miça. Mora hodiyan noóile tita, noóile ki? Miça. Hoilla tita soya. Hozorot Isa alaihis salatu wassalam zibáye Moriyom alaihissalamor fua, bafsar Allar kudurot loi aiyé. Kiyá hoó ze? E zomanat óite zenar fua hoil lokob dito. E zomanat hoil. Allah fare ne no fare? Kiyá hoó ze? Biya goille fua hoó de né naki Allah dile fua de? يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. Allah hoódde, añáttu zare mone hoó, tare añí maiyafua di. Age maiyafuar hotá hoiyé, ar hotá. Muhaddisine keram ókkole formadde, zattún bole foila cúrur maiyafua óibo, gór iyanor mazé borkot táibo, subhanallah. Allah hoódde, musolmanor jamaat, añáttu zare mone hoó tare maiyafua di, zare mone hoó tare morotfua di, zare mone hoó tare maiyafua yó di, morotfua yó di. ويجعل من يشاء عقيما. Añáttu zare mone hoó tare fuasa no di, ibare añí single banai rakiya. Asé né nai endilla? Tóile mor muhtaram buzurg dustu, Allaye Kuranor mazé maiyafuaindor hotá hoiyé né age naki morotfuaindor hotá hoiyé? Allah Rabbul Alamine Kurane Pakor mazé especial maiyafuaindor namor mazé sura nazil goijjé. Hán namor sura asé? Suratun Nisa, maiyafuaindor sura. Ki sura asé? Sair farar mazé sura asé de, sura, Suratun Nisa. Suratun Nisa ka mana maiyafuaindor ki? Sura, Suratur Rijal, morotfuaindor sura hoiyé né? No hoó. Tóile hán namor sura diyé? Maiyafuaindor namor sura diyé. Allah maiyafuaindore dei fare né naki no fare? Yá duniyair mazé en hodún biyadob bair óiye, nari furuc soman odikar, maiyafuaindottún odikar fa foribó, morotfuainde ze odikar fa, e odikar ín maiyafuaindottún fa foribó. Islam dormoye maiyafuaindore zulum gorer, Islam dormoye maiyafuaindor odikar bon gori félaiye, en hodún, un duniyair mazé gom né hóraf? Aziya unor hotá dóri, aziya añárar zuboti maiyafuain, zunore fordar bútore raá foitto, eilla damica unor hotá funi funi, nari furuc soman odikar hoi, aziya górot raá foitto dun fote fote bair gori diya. Di né no di? Mor muhtaram buzurg dustu, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame tinnan cizore muhabbot gore. Hoán cizore? Allaye maiyafuaindore muhabbot gore, maiyafuaindor hotá age hoiye, maiyafuaindor namot sura yó nazil goijje. Allar nobi yó hoán cizore muhabbot gore? Ek nombor mazé maiyafuaindore muhabbot gore. Ek nombor mazé kiyore? Hádis córifor mazé asé, ze musolmanor morotfuattún duwa zodi maiyafua óiye dé óile, únore fordar bútore rakí, Islami cíkka di, Islami taalim di, faliyóre hóborot diyé dé óile, cádi diyé dé óile, Allar nobi formadde, manúic íba loi aññí loi jonnotor mazé illa dhake dhake tákiyum. Rosul bóle ki tákibo? Dhake dhake tákibo. Sahabi ókkole fusár lodde, "Ya Rosulallah, zodi uggúa óiye dé óile, íbaye zodi maiyafua íbare cúndor gorí lalon falon gorí, hóboror mazé diye, cádi diye dé óile, ya Rosulallah, íba jonnotot no zaibo niki?" Allar Rosul hoódde, "Mor ummot, zibáye uggúa maiyafuare fordar bútore rakí, izzotor sáte rakí, Islami torika loi cádi dibo, manúic íbaye añár fuañti jonnotot táibo." Subhanallah. Tóile maiyafuaindor izzot ekka ekka raikké né beci raikké? Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, musolmanor jomaat ól, ek nombor mazé aññí maiya zatire beci muhabbot goríya. Maiya zatire ki gore? Rosul ek nombor kiyóre muhabbot gore? Maiyafuaindore. Dui nombor mazé kúcbu, dui nombor mazé kiyóre? Tin nombor mazé Rosul formadde, ó mor ummotor jomaat ól, tin nombor mazé añáre sukor thandok, aññí óilam de nomaz forare, fuatta uçí nomaz forare beci fosón goríya. Fuatta uçí nomaz forar ki gora? Fuatta nomaz fora yián zattar kuale no dóre. Zattar kuale duniyai dóribo. Kiyá? Duniyai Ferunore diye, duniyai hoó de yián Nomrudore diye, duniyai hoó de yián Karunore diye, fuatta nomaz hoó de yián Rosulore diye de, Abu Bokkorore diye de, Umorore diye de, Umorore de Rosulore diye de yián bála óibo né, naki Ferunore diye de yián bála óibo? Sai. Keén hoó ze? یہ تمہاری مال دولت، یہ تمہاری شاہی محل، یا تو اس کو چھوڑ دے گا، یا تجھے چھوڑے گا وہ۔ Duniya hoó de yián ator faní, ator sáta, keén hoó ze? Endilla, zilla niki Rondonor mazé busal giyé de, Thailandor mazé 30 tala bobon, ziyán de asé bout tiya hóros gorí bandil de, إذا زلزلت الأرض زلزالها. Allah Rabbul Alamine ekkena gorí meçire hoiyé de, "Ó meçi, tui ekkena gorí thói no táis, lori zagói." En hoibar fuañti fuañti, news or mazé, paper or mazé, Facebook or mazé, dekí de házar házar manúic, házar házar kuthi kuthi tikka gór ól, kuthi tikka bobon ól, duniyaittú dóngco ói giyói né no zagói. Allah hoó de, یہ تمہاری مال دولت، یہ تمہاری شاہی محل، یا تو اس کو چھوڑ دے گا، یا تجھے چھوڑے گا وہ۔ Mal hoó de noóile tuáñre sári zaibói, ar noóile tuáñttú duniyar mazé rakí tuáñttú zaa foribó. Keén hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ól, Hozorot Isa alaihis salam, zibare Rabbul Alamine, إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Isa alaihissalamore Allah banaiyé de kun fayakun loi, Allar hukum loi, baf sára foida gorí fare de íbar nam ki? Allah, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Añára farar uggúa eçé ek za gúrodde deikkó né, thol fikar mikká. Dubaittú aiccé de Moulovi Saidul Amin, añár fúañti dui ekbar eçé aiccé de. Deikkó né ze? Íba biya goijjé de Dubair maiyafua. Biya goijjé de hoçiyar? Gaa gottor hísabe Dubair gún barik óibo né Bangladecor kemor gún barik óibo? Keén hoó ze? Unor cáikkat añárar kemor maiyafuain asé de un kissú no. Rongor etebare, segar etebare, gar bodhir etebare, hár dike barik no né? Aziya biya gorí 10 bosór óiye de, Dubair dhaktor zedún asún bekkún dahái félaiye, tarforó rezalt bair no, uggúa bacca faibo de yián or. Uggúa bacca faibo de yián aijjó ki bair no. Lasottún mojbur ói, añáráre beci dukkór sáñte buzaiye de, duniyaittú tuáñra fuain loi añárar de keén lara. Aziya duniyair mazé foicá hodún keén goittám? Uggúa zodi fuaye baf no dhake dóile, Dubai uggúa no lar, ekmatro thiañ hosta gorí kemot aiccé de uggúa biya goríbolla. Ki goríbolla? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, biya goille fua de né, naki Allah zare de, te fa de? Ó musolmanor jomaat ól, eilla Allah hoó de íbaye biya sáraye fua di fare de íba hon? Allah. Allaye Hozorot Moriyomore eilla zamai sára Hozorot Isa poigamborore di faijje de íba Allah. Subhanallah. Hozorot Moriyom alaihissalamor maa de baf loi. ويجعل من يشاء عقيما. Hozorot Moriyom alaihissalamor bafor nam Emran. Ki nam ze? Baitul Mukaddasor mutuwalli, imam. Baitul Mukaddas óile sino né? Bemale. Baitul Mukaddas Falastinot, Gaza. Buijjó né ze? E Baitul Mukaddasor imam har baf? Moriyom alaihissalamor baf. Ki nam? Emran. Mar nam Hasana. Mar nam ki? Buró ói giyé goi. Fua sá no far. Eddin bole górot boiccé de eçé, faik uggúa galot gorí adár hodún aní, nize no hái galor thúçor mazé loi, sóore baháttú lamai, galore sibi mar feçottú nelai nelai sóore abara. Íbattún dilor mazé ocánti ai. Aziya zodi añárattún uggúa fua óito, eilla gorí ador gorí faittám, muhabbot gorí faittám. Aziya uggúa fuar maa kenne bonilam, keén goille fua faiyum? Dilor hotá fúne diba hon. إن الله عليم بذات الصدور. Allaye dilor hotá yián fúni félaiye. Allaye Emranore hoór de, "Ó Emran, tuáñr bibi zibá baza, tuáñr bibi zibáttún bacca óibar moto kómota nái, solahiyot nái. Bacca óde sisin nái, nái de ín sára di fare de íba. Tuáñr bibittú oboicói fua óibo." Subhanallah. Tuáñr bibittú ki óibo? Ó mare, burá hale zodi e sombad faiyé de óile kúciye faldhaibo na? Manúic uggúattú bóle fua noór, kitab ot lekí de. Burá hale de asé, e buríttun feçor mazé bacca uggúa ki zar? Dahá zar. خوشی کے مارے جامے میں پھولے نہ سمائی۔ Kúcit táki hoó bóle, ó buri, tottú ódde óile fua íba duniyar hamot no lagaiyum. Íbare añí duniyar sombotti zedin asín, maiyafua óiye de óile, íba zodi ki óiye de óile, morot óiye de óile Allar rastat wokf gorí felaiyum. Maiyafua zodi óiye de óile, duniyar sombotti zedin asín bekkín añí cádi diyum. Subhanallah. Duniyai de ahérotor sombotti bekkín leki dibo bóle. Kúcit tái hoó bóle diri. Kiyót tái? Íbattú fañsthiyó nái fokothot. Bacca ói giyé goi, óiye de uggúa maiyafua. Ei, tamic ol. No maitto? No maitto? No duraiyo. Ítara foila mojlis kaim goijjé de. Ítara izzot basai de. Noile onora to fora aiccó de. Óite óite maiyafua dhoóñr óiye, cádi dibar otto óiye. Ór saito aiyér. Etor mazé buri hoó de, folana futunir baf, tuñí ekkán hotá hoilá de, morot asó né, zerfua biya dito sór. Ki hoiyé de? Tuñí no hoiyó de, íbare biya dibar cómot duniyai de ahérotor sombotti bekkín diba hoilá. Tuáñr góror mazé 1000 thiañyó nái, ek thiañyó nái, tuñí age mosola hól goró goi, mufti sábor hañsé zo ya. Har hañsé zo? Mufti sábor hañsé zo. E zobanar boro mufti óilde Hozrot Imam Cafi rahmatullahi alai. Mufti hon de asé? Imam Cafi rahmatullahi alai. Bura manúic íba. Hozorot Imam Cafi rahmatullah alaihir hañsé giyé. Imam Cafi hoódde, "Ó Imam sáb, añí ekkán jusot tái hotá hoói félai." Keén hoiyós? Añáttun uggúa bura hále maiyafuwa añí. Juan hále beci cesta goijjílam, bacca no fai. Eilla óite óite last time ot mazé añí uggúa bacca faiyí, kúcit tái eén hoói félai. Hoó né ki? Thík asé. No tension. Honó kisimor tension goríbar nái. Allah Rabbul Alamin eén uggúa jinis duniyar mazé di giyé, Rosule, zibar bútore duniya edde ahérator balai bekkín asé, uska nam hai Kuran. Ibar nam ki? Kuran. Imam Cafi rahmatullah alaih dó bura manúic. Tuáñr maiya zibá asé ibáre Kuran cíkka dógoi. Ki dógoi? أفضل جملہ کتب قرآن ماست، آن کلام روشن و پاک خداست. Tuáñr zerfare bála gorí Kuran cíkka dógoi. Ibáre biya dibar somot bukor mazé uggúa Kuran Córif diba. Tuáñttú kaffara diya no foribó. Kuran hoódde ibár bútore, "وللآخرة خير لك من الأولى." Allah hoódde, "Nobi, Kuranor bútore Allah ahérator mazé raikké din, duniyait gínottú bout bála." Tuáñttú ar ki diya no foribó? Kaffara. Tóile jusot tái hoói féle, Moriyam alaihissalamor maiyó zettót mazé Allar torfóttun kúcóbori faiyé, bacca óibo de yíanor, jusot tái hoói félaiye de, "Ó Allah, tui uggúa ahiri októr mazé bacca dibi hoiyós. Ó Allah, ibá zodi ódde óile, ibár loi duniyabi ham no goijjúm, Baitul Mukaddasot wakf gorí félaiyum." Baitul Mukaddasot ki gorí félaiyum? فلما وضعتها قالت أنثى. Óite óite last ot ói dibo uggúa maiyafua. Ki? Allah hoódde, "وليس الذكر كالأنثى." Moriyam hoódde, "Allah, añí to morotfua óibo buli thaijjí." Ki óibo buli thaijjí? Morotfua óibo buli thaijjí. Ibá to morotfua no, maiyafua óiye de. Allah hoódde, "Hasana Imran, وليس الذكر كالأنثى." Maiyafuar dhoilla honódin morotfua no óibo. Keén asé? Maiyafuar dhoilla honódin ki no óibo? Maiyafua diba morotfuar dhoilla no. Moriyam hoódde, "وإني سميتها مريم." Moriyam harot harot asé, át tulo saidot. Nai, ezzon rakí no faro. Raikké añára Munni, ki raikké de? Munni, Rifa Muni, Tuntun Muni. Kú Allah fáça de. Ki fáça de? Allaye Moriyamor nam Kuranot hoiyé né no? Sura Moriyam, Moriyamor namor sura asé né nai? Munnir nam Kuranot asé né? Tuntunir nam mora Kuranot asé né? Illa Selinar nam Kuranot asé né? Kuranot nai, Hindu ólor hátat asé. Ó musulmanor jomaat ól, aziya musulman hoó de ibáre folu gora foré. Aziya musulman ken? Zune Kúda no sine, nauzubillah, zune dormo no sine, gorur faihanare Kúda buli buze, nauzubillah, unor namot ken nam bazai rakóra? Gairot hoçé giyói, keén hoóse? Hinduye gorur fecáb fade hoi faro né? Naki nebbe kissú hoi no faro? Hoi faro né? Sai de hoi faro, át tulo sai. Hinduye ki hade? Gorur fecáb fade. Video ekkán dekí de din. Hindur faduri ri, lal cári bera de ítara thóri ri, moloiye ri ítara. Goru uggwar cíngor mazé fulor sora wagaira di kúb cúndor sazai. Sairó dhahottú oinno maiyafuain wagaira asé. Ite faduri hísabe itattú de asé cúru gora forer. Ita agottú zai engori gorur muúntu engori boicciya. Goruye hoódde keéngori de cíngor gutá mari. Itar lal cári ar itar sodor bodol ói giyé. Ó musulmanor jomaat ól, zune Kúda foijjonto no sine, unor nam bazai ken nam rakór sai. شیر کی اولاد ہو کر گیدڑ سی زندگی، جینا سے مرنا بہتر، اس طرح ہو زندگی۔ Aziya biyam mazé musolmanor torika né Hindur torika? Keén hoó ze? Hinduttú añárar torika dóra foitto de né, naki musolmanottú Hindur torika dóra foribó de hoó sai? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منه. Allar nobir hádis misá né asá? Allar nobir hádis ki gaga Banglat asé de, naki gaga Bangla Borma de, fura duniyar musolmanolla né, naki de asé ek koumolla? Keén hoó ze? Allar nobi formadde, "من تشبه بقوم فهو منه." Ó musolmanor jomaat ól, ze koume ze koumor follow goriba, ze koumor follower boniba, koumor fuañti hácor óibo ya. Añára zodi Hindure follow goridde óile, Hindur follower bonidde óile, Hindu jonnotot zaibo né jahannamot zaibo? No buze? Hindu adun jonnotot zaibo né jahannamot zaibo? Añí zodi musolmanor fua ói, Muhammador ummot ói, Hindur dhoilla napak koumore, Hindur dhoilla dormo no zine de koumore, Hindur dhoilla Huda no zine de koumore, goru mane de Hindilla Hindu koumore, añí oddone musolmanor maiyafua ói, musolmanor morot ói zodi Hindilla hosara koumor follower bonni de óile, añí oddone ekka ekka bekuf né beci bekuf? Keén hoó ze? Sindur de diba, Hindu de de né musolmane de de? Fatama dil de né naki Hinduye dil de? Nokfali sodin musolmane de de né Hinduye de de? Aziya en uggúa maiyafua asé né, zibaye nokfalic no dodde? En uggúa maiyafua asé né, Hindur dizain ektiyar no gorodde? En uggúa musolmanor gór asé né, Hindur góror mazé zilla onusthan gore, biya cádir mazé kelabot zai, eilla aziya musolman asé né? Fatemar biya hoille óiye, Hozrot Aishar biya hoille óiye, Hozrote Maimunar biya hoille óiye, Hasan edde Husainor cádi hoille óiye, aziya añí oddone Hasan edde Husainore Fatemar follower no boni, Hindur gaye kaulor follower bonidde, e hotá buzí loiba, tarar fuañti jahannamot za foribo. Tarar fuañti hoçé za foribo? Jahannamot za foribo. Etolla mor muhtaram buzurg dusto, sabdan, huciyar. Duniya yián hayat no, duniya yián tuñí zeén goriba goro. Allar naformani goilleyo Allaye 1 minit hári no felaibo. Allar ham goilleyo Allah hayatore barai no dibo. Allar naformani goilleyo Allah hayat hári no loibo. Allah hoódde tore hayat di diyanor mazé tore ektiyar dilam, tottú zodi hayat yiánore dami banaito mone hoile faribi. Hayat yiánor mazé marbel kelai kelai zodi nica hái hái, gaza hái hái, mod gan gori gori hayat yiánore háraito mone hoile faribi. Allar ektiyar, keén asé? Duniyair mazé dami boinne de manúic un, ene dami boinne naki mehénnot gori boinne? Keén asé? Duniyair mazé MP montri gorédun, ene MP montri boinne ne naki hayati kimot somore kodor goijje? Aziya musolmanor jomaat, jonnot hodiyan Allah Rabbul Alamine eilla gori mozbut gori banaiye de, eilla cúndor gori banaiye de, eilla jonnot yiánor giros boinne mone hoile nizor 60 bosóijja, 70 bosóijja hayat yiánore Allah, Allar Rosule hoiye de eilla gori solai loi za foribo. Mor muhtaram buzurg dusto, ó Moriyam aláihis salamor ma, Allar hoódde, Allah, ibá to morotfua, ibá óile raijji, ibá óiye de maiyafua, ibár nam añí Moriyam raikkí. Ki raikkí? Moriyam rakíba né naki Tuntuni rakíba de? Keén hoó? Etolla gozob foredde. Namor ekkán asór asé. Namor ki asé? Asór asé. Ek Hindu, Yuhudi, Yuhudi. Yuhudi hoó de ibá boro ducmon. Yuhudi hoó de ibá ki? Mani lo né yián? Ín ontoror bútore raká foribo, tarar mouka faile suri golai diya foribo. Yuhudi hoó de Allah hoó de ducmon. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Bangladecor mazé en en zaga asé, geram ke geram, fara ke fara, Kiristan banai de házar házar manúic asé, há? Ín onora hoi no fara, hoi fari. Asé né nai? Kiyá? Aziya modotor hát baraiyóre, éilla kura fala di hoiyóre, kura fala di, ki fala di? Hóde kura diyum, sóol diyum, góri diyum, bari diyum, en hoi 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 hoi, ahirottún tuáñrar imanot dó bad diya báiye, éilla Yuhudi hodún. Allah hóde, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى." Ó musolmanor jomaat ól, Yuhudi hóde Nasara lal zamra koum, honodin tuáñrar bondú no óibo, bondú no óibo, tuáñrare sóon dedde, tuáñrare dase en goredde, en goredde, mosóid diye né? Bollok mazé iskul hoán asé? Alisam mazé bollok mazé hoán iskul? Iín olla anne, dorhar asé né? Dorhar nái, dorhar no táileyo dedde kiyólla hoi faro né? Aró zodi lage, aró dibo ya, aró lagile aró dibo ken? Ó koum, tuáñrar imanottú át duwaiyum de, kiyóttu? Kiyóttu át duwaibálla? Aziya musolmanor jomaat báippilane, hóde añáráre bátor feget de, edda gottú morotfua, edda gottú maiyafua, bua garaiyóre cántir miting goredde, itarar bútore ek nombor point ki hoi faro né? Itara Allah mana goijjé de, "وقرن في بيوتكن." Allah hóde maiyafuar zagat maiyafua tábi, morotfuar zagat morotfua tábi, maiyafua hóde morotfuar bútore Allah ke saluwar moto sis diye, ken ho? Maiyafua hóde ibattún morotfuain gom lage, morotfuainottún maiyafuain gom lage, etolla gom lage de yíanore Allah furaibálla jayez torika raikké né no raké? Jayez torikar baade zodi tuáñra gom laga yían fura goródde óile, hóddormi goijjó, tuáñralla sázar bebosta gorí raikkiya. Ya Yuhud Nasara óle laga bozaga didi miting gorá no foilleyó, hóde maiyafua laibo, morotfua laibo, maiyafua morotfua bekkún Allah mana goijjé de, maiyafuar zagat maiyafua tábi, morotfuar zagat morotfua tábi, Allar kanun báñgibálla, Allar muhálaf goráibálla, itara hóde ekku sáñte tuáñrare bátor feget didi, maiyafuain morotfuain ek sáñte miting gorá foribó. Hé hoóse? Bát kiyó né? Ene bátor feget tó golai. Hono musolman báfi sailam né, hoto burha gat di zar. Burhar nam porda no, burhar nam ki no? Burhar nam ki no? Burhayo gat diyo, nekabo baindo, cosmayo diyo, ator mozayo diyo, thengor mozayo diyo, bazarot zai nizor boyfriend loi golfo goror, illa marketot zor, illa dase rasta rasta duror, itar loi faile bazor, uitar loi faile bazor, yiánor nam porda no, burhar nam porda no, cosmar nam porda no, mozar nam porda no, thengor mozar nam porda no, zilla ar cek, ziyán naki ar cér ar zonottún no saá foré, illa ar zuban ar zonottún no fúna foribó. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah hóde, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى." Yuhudi hodún en bodmaic de, Nasara hodún en damic de, tuáñrar loi otón foijjonto razi no óibo, zetón foijjonto tuáñrar imanore bad diyai, itarar gulam banai no fare, itarar bondú banai no fare, etón foijjonto tuáñrare hábai hábai, tuáñrare didi didi, tuáñrare dase modot gorer fán gorí gorí, lazottún tuáñrare fet borai, imannan bair goraibo. Iman ki goraibo de? Ói karone Sultan Nuruddin rahmatullahi alai, honna ze? Añárar Nobi alaihissalamor rouza mubarakore ei Yuhudiun añárar Rosul hayate táite suk tuli no fare, subhanallah. Zettót mazé hayate no fare, hóde sábo óile gorí na. Ki óile gorí? Ki óile gorí? Buzón de babu? En hoi, ei Modinar mazé duwa Yuhudi lal samara horon suikka Modinar mazé zai etekaf loiye Mosjide Nobowit. Hoçé loiye de? Mosjide Nobowit mazé loiye de. Hoçé loiye de etekaf? Mosjide Nobowit mazé etekaf loiye. Dine din bor, raite rait bor ebadot gore. Raitte óile surun gore, raitte óile ki gore? Maze maze maincóre hána de, maze maze maincóre thiya de, maze maze maincóre osahai tuai tuai. Óde gorib fonnun. Amerika, Australia loi zadde, gorib fon loi zadde. Hon loi zadde? Kiya hoar na? Itara thiya dile zikka ikka zaibi. Thiya dile ki? Ikka goilde óile goliboi, uikka goilde óile goliboi. Itarare biraite asan óibo de tolla. Hono uggwá moloi niye de dekko na? Hodo Mobbular bái tara ni. In thekat bazi loi giye de. Kiyot bazi loi giye de? Thekat bazi loi giye de. Mor muhtaram buzurg dusto. En hoi. Raite rait bor de asé surun kure. Modinar mehrabottu tái, uore sabal di, uore mosolla di, raite ekbar gat kure, gat kure, Allar nobir rouza mubarok, illa bole e hátani kase Rosulor rouza lot faite. Etor ammáde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Sultan Nuruddinore cópnot dar, Sultan Nuruddin hoódde, "Ó bacá, godo gorom mazé boi roiddé, añár Modinar mazé ai ducmoni, añár loi ducmoni gorér, toratori arrest gorí félaiya." Illa cókolor foto só, illa de asé mep só dahái diyé ya. Sultan Nuruddin rahmatullahi alai Modina ai, Modinar gobornorore beggúnore dahái, beggúnore hánar entezam goijjé. Beggúnore ki? Hána yó diyum, beggún aito hoó, beggúnore añár áte gift ó diyum, kissú kissú bonus ó diyum, kissú kissú hádiya yó diyum. En hoi beggún di félaiyé, ó Damice duré zon nuai. Sultan Nuruddine hoódde Modinat aró manúic táki giyé de bú. Añí zuúnor tuári prokac nogorír. Zuún Allah buli eto boro aizon goijjé, untú no failam. Itará hoódde ar honikka nai to. Eçé dóñr cóñço gorib to angor beggún aigiyé goi. Honikka nai. Sultan Nuruddine hoódde ezzon hoódde, "Ó bacá, añár mosóidi une hábai no, hábai no lo, une." Sultan Nuruddine liya no. Une zikir no, zikir. Mazé tosbih ke dile kufi ke. Nuruddin rahmatullah sadde nobi somade dori motrasa ibda didi nombor fida nombor adda haisu wajadtumuhum faqtuluhu haisu wajadtumuhum. Ó musolmanor jamaat ol, Yahudi hoódunore waz no, Nasara hoódunore waz no, itarar ekmatro norom goronor dabai óilde fida. Ekmatro norom goronor dabai ki? Aziya fida diyér ar Afganistanottú dai ene no da. Aziya da asé Filistin, Filistinor musolman. Illa nize moille foijjonto unor muúntu matá noto goronne, holla zukanne, maribálla toiyar asé ne nai? Aziya añára da asé Muhammador ummot ói, شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں سے زندگی، اس طرح جینا سے مرنا بہتر، اس طرح ہو زندگی۔ Aziya Muhammador ummot ói, aziya Yahud Nasara óle añárar maiyafua sóori der buli, añárare job der buli, aziya itarar gulami gorí boi roiyí de, tará añárare gulami gorá bade, hára zibon bor gulamot ráibolla. Itará añárare dei fare abar de no kiya? Unore zodi kontrolor bútore no rakí, unor fida beci doro, musolmanor fida beci doro. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u alal kuffar. Allah hoódde Muhammador sáñti, Muhammador ummot hodún beci doro, mair beci doro ya, mair doro diyan tará zane de tolla, mair háibo de tolla, kontrolor bútore adde bair no óibolla. Aijja añára no zani, ke hoóde? Añára to cúdu hoóde añárare balai gorotto. Hoóde ya 6 dolar dibo, hoóde ya 12 dolar hoóde diye de na. Tura bek hoóde. Itara ki de? Itara na gom, hone der de. Hoóde ne? Gom de no. Añára zibon bor gulamir mazé ráibolla musolmanor jomaat ol cúzuk faiyé de thaimot, mouka faiyé de thaimot, zattu ziyan gorá fore yián goríbolla toiyar ói zagói. Añára zodi gorí de óile, añárar fuain un nizor dec ói tíai faribó. Nizor dec ói ki gorí faribó? Tíai faribó. Ar noóile, itará zodi añárar tuli de baijjai, hoçé zaiba hoó sai? Ke hoó? Hoóde Amerika aijjó goi. Amerika zaile mosóit no faiba, ruza rái no fariba. Eçé gara gucthí giyé de loi hotá tire hoóde hoi fari. Hoóde mamu ar bani zaba eggúa asé. Hoóde mamu, tarabi foitto zaite adá gonta lar, gari loi ho gonta. Aijja de asé dui atari, dui hái mari mosóit no golor, illa adá gonta gari loi honnúa nomaz foitto zabe hoó sai. Honnúa zabi de, hoóde maik loi azan di no fare. Kiya azan funibi de tolla, azan hoódde no funis, eçé aiccós eçé añára zilla solilla solibi. Añára no solilam, añárar fuain óibo de mosóit no faibo, Islam hoóde yián ki no zanibo, itara tiyan mutibo, tiya tákibo. Ke hoóde? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin formadde, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Yohudi ókkol honodin razi no óibo, zetodin foijjonto fottí góror maiyafuain bair gorí no fare, molor guno bair gorí félaiye, amiror guno bair gorí félaiye, eilla cíkkitor gun bair gorí félaiye, ocíkkitor guno bekkún górottún bair gorí félaiye. Allah hoódde, وقرن في بيوتكن. Allah hoódde, ó maiya zati, añí tuáñrare beci dei fari, tuáñrare norom gorí banai, tuáñrare komzur banai de tolla, tuáñra góror maze boi táibi, tuáñrar sairó mikkáttun tuáñrar zorurot forigói fura goríbolla, añí morotfuaindóre daitto diya. Daitto hontará diya? Allah hoódde, الرجال قوامون على النساء. Allah hoódde, añí morotfuain hoddúnore lidar banai, morotfuain hoddúnore sordar banai, morotfuain hoddúnore neta banai, على النساء, maiyafuaindór uore, hontarar uore, maiyafuaindór uore, hoódde kiyólla banai de, وبما أنفقوا من أموالهم. Allah hoódde, ó maiyafuaindór zat, tuáñrare hondilla asan gorí diyé ói karone, tuáñrattú zedilla aibó, e morotfuaindóttu duk gorí, mehénnot gorí, hamai hamai tuáñralla hóros gorá foribó. Morotfuaindóttu maiyafuaindólla hóros gorón nan, Allah morotfuaindór uore foros gorí diyé ya. Allah ki gorí diyé? Boiçát háibare dibálla, íba cúkkot né náki duk gorí há de íba cúkkot? Kiyá hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, etolla Allah Rabbul Alamin, وبما أنفقوا من أموالهم. Allah hoódde, ó maiyafuaindór jomaat ól, morotfuainde duk goríbo, morotfuainde hamaibó, tuáñralla hóros gorá foribó. Halla hóros gorá foribó? Allah sóiya maiyafuaindóre hondilla rahám gorér. Maiyafua uggúa, morotfua uggúa balek óiye. Maa bafottú lekafora gorá foré, dórmo cíka foré, iman cíka foré, bekkín hoór diya foré, suor diya foré, gór diya foré, hána diya foré, fogot hóros diya foré, maa bafottú 15 bosór fán, ho bosór fán? Ho bosór ze? 15 bosór furaiyé, 16 bosórot uiththé, maa bafor honó zimma nái, háile agói, no háile no agói, hoór findile fingói, no findile no fingói, añárar honó daitto nái, címa hoddúr? 15 bosór. Tóile, e baba, ó Allah, tuáñra zalaibá de né? Ho bosór? Fekar ki dam de? Allar oli ókkole lekédde. Tuáñra zará maa baf asón, 15 bosór baade fua zodi 16 bosór óiye, ítare lekáfora gorór, hodin nout gorí rakíba. Ki gorí rakíba? 16 bosór óite ítare biya goró foijjonto hodún hóros diyan ki gorí rakíba? Fonnar hóros hodún, hoor hóros hodún, dabai hóros hodún, ín bekkín nout gorí rakíba. Kiyá? Íte zettót mazé biya goríbo, bou asól óibo né baf ma asól óibo? Yá bou asól né baf ma asól? Éilla zettót mazé bou fai baf ma foórai félaibo, e thaim mazé tuñí bura ói zaiba goi, tuáñttu gaat bol no táibo, rot no táibo, thiañ no táibo, sommotti no táibo, e thaim mazé tuáñre no falibo, e thaim mazé tuáñre ki no goríbo? No falibo de thaimot, ó hata ibá bair goríbi, etor mazé hoiba de, tore añí 16 bosór óite edún hóros dilam, hóros di, ki di, uné ekká bair gorí de, en hoiba to hásil gorí faribá. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, e zomanat rakón sa, e zomanat ki? Rakón sa, kiyá? Zomana ín loi giyé de. Házar házar manúic fuaindóre biya goráiye beci hoctho gorí, biya gorá 1 mac no. Fua íba maa baf loi ducmon. Fua íba maa bafore buzé de boro ducmon. Maa baf añáre zulum gorér. Duniyar mazé en honó maa baf nái, zibá ekmattro nizor sinta no gorí fuaindór sinta goré de. E pitibit kiyó no, ekmattro maa baf, subhanallah. Ó honnún ze? Maa baf. Nize no hái, fuaindóre hába dun honnún? Añár hotá hoiddé. E forikká añí longi loi de ekká 700 thiañ, hodún? Ar fua tuáñra zodi une 1200 thiañ, 1000 thiañ, tin sair zura loiyé. Ar dile no sa de, ar fuaindóre no di. Añí nize findón ar kiyé no sa. Dile no sa, uno inga ar fottí baf mattú no niyan. Ke hoó? Añí zeilla ar fuaindór uzu kiyal gorír, ar baf maiyó nizor kiyal no gorí, añárar kiyal goijjé de un maa baf no né. Un añárar ki no né? Maa baf no né. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, morotfuaindóre maa bafottú falonor hók hoddúr? 15 bosór hoddúr? Mogor maiyafuaindór bela zai limit nái. Maiyafua uggúa 15 bosór ók, 20 bosór ók, 60 bosór ók, 70 bosór ók, zetodin foijjonto maiyafua ibáre biya no do, etodin foijjonto ibáttu hono ham nai, sompunno daitto bekkín maa babottú falon gora foribo. Tóile biyar age sompunno daitto hár fiçor uore? Maa bafe zodi ibár daitto loiye de óile ibáttu hono neelibar ar zorurot asé né? Añáttu thiañ lager baba dedde óile, añáttu ar thiañ hamaito za forer né? Añáttu hool lager baba ani dedde óile, añáttu ar sóori goitto za forer né? Keén hoó ze? No forer. Thík asé, buzílam. Zettót mazé bafe nizor camir átot tuli diye, hár átot? Camir átot mazé zettót tuli diye, Allah hoódde, "وبما أنفقوا من أموالهم." Tor hayat zetodin asé, zetodin hoborot no zos goi, tui háile tor bibire hába foribo, tui findile tor bibire finda foribo, tui gúm gile tor bibire gúm za foribo, tottú ziín lager ín bibittú laile fura gora foribo, bibittú zedin lage sompunno bekkín tuáñttú diya foribo. Biyar age hár fiçot? Maa bafor fiçot. Biya goronor baade hár fiçot? Camir fiçot. Cami zodi buro óiye de óile, zodi duk gorí, hoctho gorí, uggúa fua manúic banaiye de óile, Allah hoódde, "رضا الرب في رضا الوالد هما جنتك ونارك." Allar nobi formadde, mor ummotor jomaat ól, maa baf, maa hoó de ibá honnúa hoói faron né? Allah bóle, maar thénor tole jonnot raikké, subhanallah.